Mwanche morere naende ne chingaki chinde chingiya ngokwana na SMS yaito y'amang'ana amaya ye chinsa ikomi erinde ngomanyi nare aria aendete goateka ime na isiko ya gosinyorana ne chitariki emerongo ebere na ibere omotienyi omotang'ani omwaka o chilifu ibere na emerongo ebere na ebere. Ekero ngokwariganirie ninkomanyi naro aria aria aatekire korwa chingongo inye chi'ense. Igo nokobori kwane Nere okoba amo nainche goika omoerio. Inyorana, nabo kogenda gotobwatia ase ensemo eria y'emitandao, ensemo ya Facebook, tonyore Ndisi TV News, boigo ase ensemo eria ya YouTube, tonyore Ndisi TV News. Naende nabo gototweet at Ndisi TV News. Naende nabo gosanga ekerengererio kiao goetera ase enamba eyio ere igoro abwo ase screen yao. Igo kaba amo nainche goika omoerio, buna botambe, rieta riane Brighton Makori. Ase ogochakera nigo bono abanyangongo baria barwanererete obosibore bw'ense yaito ya Kenya korwa ase ensemo gose korwa ase eamate ya Ngelani na Muhindi Mbingu korwa ase ekaunti ya Machakos nigo bono banyarire bakoboria eserekari kogenderera kobasiira na kobainyora anene buna nigo bayaeterete amang'ana amakong'u ekero bare korwanera obosibore bw'ense yaito ya Kenya. Aya nigo agocha maega y'ekeombe ekemo gwesokia na gokwanera aria baeterete abanyangongo abwo. Watu wote waliopigania uhuru hawakufaidi kwa kazi ambayo walifanya, wakaifanya kwa nguvu za mwili, nguvu ya pesa zao, nguvu ya fikira zao, hawakufaidi kabisa. Ndio tupate wakati huyu tukiwa hai. Hata wasee wengine ile wasee kabisa iko hai, lakini wanaanza na kuanga kutoka saa hii wanaanga. Ndio tunataka tupatiwe na President Uhuru Muigai Kenyatta. Hivyo ndio hiyo tunakwenda kwa serikali kuwauliza serikali wafikirie wale waliokomboa nchi hii, wapatie fidia, wapatie vichaka, wapatie kila kitu ambacho kinahitajiwa na binadamu akiwa hai. Abarai ao anene baria bakomoa okoboko omorai bw'ekiama gia ODM Raila Amolo Odinga nigo baenderete gokwana gose korwa chingwana chiabo ase ensemo ya Narok ase omosangererekano omonene oariganigwa bwe obomo bwa Azimio la Umoja. Omosangererekano oyio nigo oariganigwa ase ensemo eria ya Narok ase okoragwa nomoseneta bw'ensemo eyio Ole Kina ase bono abarai ao banyarire bakorwa ebirengererio biabo na goteba buna Nigo bagochia komosiira omorai bw'ekiama gia ODM Raila Amolo Odinga, erio kwena kebuna nkoba are omorai o gatano bw'ense yaito ya Kenya. Abarai abwo bakoragwa nomogabana o Nakuru Lee Kinyanjui nigo batebire buna Raila nere oisaine gochia koraa ense eye ase entunde entang'ani gose koba omorai omorai bw'ense ya Kenya ase koba omorai o gatano bw'ense yaito ya Kenya. Asante sana Narok eh? Narok ah. Narok eh? Narok ah. Na baba wapi? Baba wapi? Asante. Mimi natoka hapa Nakuru, mimi ni jirani yenyu, na kama vile mnajua majirani lazima waishi pamoja na kwa njia ya usalama, si ni kweli? Ngozi atakayeweza simamia nchi vizuri na atakayeweza kuwa ndio baba ya Wakenya. Basi niwaulize watu wa Narok, nyinyi wenyewe munasema aje? Rais wa tano wa jamhuri ni nani? Ni nani? Kwa sababu yeye ako na ujuzi, ako na uaminifu, ako na nia ya kuhakikisha kwamba sisi wafugaji na wakulima hali yetu inafanya nini? Inainuka. Kuinuli, kuinulia uchumi wetu sio slogan ati mtu akuje aseme basi wewe ati wewe mfugaji wa hapa Kajiado, wa Narok, mfugaji wa Laikipia, ati pengine nitakukupatia wewe hurubaru, hurubaru ndio itabeba ng'ombe. Oroboti oro nochia koronyora ase enchera y'oboikeranu gekoraga ense eyemo ya bono marogoba gose ya bono marogoba, egekera egekogera morai bw'ekiama gia ODM taraika tarakwana goika bono iga korende nochia konyora oroboti oro ase enchera y'oboikeranu gekoraga ense eyemo ekero tochia ko naende tochia gosanga ase amang'ana y'emesa y'emesa y'amang'ana amayia. Ekero togosuka bosio nigo bono abanto Baborigwe koenekia buna ngochia bare gochora abarai baria bamosigete Nyasae, gose baria bamoboete Nyasae, nario toranyare tokoraria omorembe ase ense yaito ya Kenya. Nigo bono basemigwe buna ogochora abarai baria bamoboete Nyasae nenchera eyemo yokogendereria na koraria omorembe ime y'ense yaito ya Kenya. Nyasae nigo akorete ki? achorete. Abanto bagochia goaka amafuta nintwe. Entagete kobatebia iga, rigereria eline up ya presidential, monyeroche, kaba abanto abaigweri gochia ase Nyasae. Mochore omonto oria Nyasae agochia gokora egasi nere. Ekero moraigwere eriogi riria, mochie korigereria namaiso aya aino a kawaida, motumeke amaiso akemoika. Nari morachore omonto Nyasae atagete, egere oyio Nyasae nere arachie gokora egasi korwa asare gocha ase more. Egekoro nigo gegochia koba ekebekerero. Monyigwete? Onye ne president bori Nyasae ing'o? Onye ne governor bori Nyasae ing'o? Onye no omosenator bori Nyasae ing'o? Onye no omo omo county rep bori Nyasae. Ase amatuko amange abanto baria bare noborema nigo banyarire bagoteba buna batigirwe magega anene nabarai anene baria bakorigia chikura ase ense yaito ya Kenya korende nigo bono besokirie na kobori abarai abwo kobeka emeroberio ao ao eria egochia kogendereria abanto baria bare noborema ime y'ense yaito ya Kenya. Nigo bono batebire buna nabarabwo nigo baisaine koegwa emeroberio ao ao ime gose nabarai baria bakoboria ebirogo bie ebirogo ao ao ime na isiko y'ense. Bwate abaremavu abana batari koirwa sukuru. Abana aba nkarenga bagocha gokonywa nainwe abaibori babo. Abana aba motete bachie goikaransa ase chistreet town aria bagosaberera. Chisukuru chiabo nchire ororo. Nki motakobaera ribaga? Egento totagete no opportunity. Tonyore ribaga, tonyore esemi, twekonye, nkorike mambia, tari nkaneti ngosaberere, ntaete nkorike, nkorere egasi. Sawa sawa? Igo toe ribaga. Ande onsi ase omokutano ore, manya ng'a people living with a disability, they preserve a chance to speak. Ekere nkorigereria buya bobarache yaito, togochakera nonya korwa ase omogambi Vincent, oise komoboria, Ase sublocation ya Obaracho abaremavu mbarenga tamanyeti. Gose nekeene? Aya, gocha omo MCA nere Ibrahim Ongubo, abaremavu mbarenga bare Bobaracho ward takoreti ki? Aya, gocha omo MP oyio ore bono iga, oise komoboria abaremavu mbarenga bare Nyaribari Church takoreti ki? Bono namanya konyora ere iga, intwe ntotamanyiri, intwe ntori ase econstituency eye ya Nyaribari Church. I mean we should be fair. Vile huyo kijana ameongea juu ya people living with disabilities ama wanasema the people are able differently. Hiyo ni kitu kila mtu niliona mmenyamaza nyote kabisa kabisa. Why can't we help such people kabisa? Na yeye amesema vizuri, hataki umsaidie akuje kukuomba, wewe mpatie haki yake, na alisema hata anaweza kukupatia kibarua yeye mwenyewe. Omonogeri bw'ebunge enene Justin Muturi nigo bono anyareke goteba buna chisemi nchitakeire gosiirwa ime y'ense yaito ya Kenya anene koa aborokia amo naborokigwa chingaki chinyororo ekero baenderete gokora amasomo aye ase chisukuru ao ao. Muturi nigo atebire buna ere nigo anchete amasomo igo nigo agoteba buna amasomo natakeire gosiirwa ase ense yaito ya Kenya. Muturi oyio boigo obwate eganga y'okorigia ekerogo ki'oboraai bw'ense omwaka oyo iga Nigo ayakwanete aya rituko rigoro ekero aikeranete ase esukuru y'obonyagitari ya Moro ase anyarete gakoigora ebirasi bi'esukuru eyio. Must invest sufficiently tufanye tujue tu, tu, we, know, we must first of all begin by knowing how many schools do we have how many pri public primary schools do we have wanafunzi wale wako kule ni wangapi na waalimu wa, kwa sababu lazima we must also invest in teachers tujue yes tumejenga shule lazima pia shule tuipatie walimu wa kutosha na mimi mambo ambayo inahusu public education and public health niwaambie watu wa, Mo, wa, wa Molo na Elbagon in particular it's very close to my heart so close to my heart that hiyo mnasikia nasema eh hiyo na kwa sababu nawaomba kura yenu eh mimi mambo inahusu afya ya mwananchi, elimu ya mwananchi, because we must make sure that mtu watoto wetu watapata nafasi ya kusoma hata kama mzazi ana uwezo wowote. Ase chingaki echi echio omobu ase chingaki echi echio nigo atebete buna abasae mbatakeire koegwa ribaga ria bene eri koraa ase ense yaito ya Kenya. Ekero atebete buna ekero abasae baranyare bakoegwa amabaga nigo barakore buya koreng'ana buna abasae baria banyare bakoegwa amabaga y'ebirogo ao ao nigo banyarire bagokora egasi yabo ase enchera ere endonge naende nigo banyarire bakobua gose bakorwania obokuromi ase enchera ere endonge. Keep saying that hata kule kwa serikali kuu, if we want to see change in this country, we must tap the youth. Mheshimiwa KK, I always give example ya our first president, Mzee Jomo Kenyatta. Ukiangalia ile cabinet alikuwa nayo, akina Mwai Kibaki walikuwa vijana eh? Akina pa, pa, pili, eh, permanent secretary akina Matiba they were in their 30, early 30s, late 20s. But though, akina Tom, Tom Mboya. But those people mzee alikuwa pale, kazi yake ni kuangalia vijana wana, wafanye kazi, wanafanyia nchi kazi. These people are capable of dreaming big for the country. These are the people who are going to transform this country. Sio kama mnanielewa? Wakati nasema hii ufisadi umekithiri, umekithiri, umekithiri katika nchi yetu, wale watu ambao watatusaidia kupigana na hiyo is the youth because they want to create a country where everybody has opportunity. Buna enchera eyemo y'okoinyora abasibwa, nigo bono ababwatani b'ogwancha okuya bachiete goika ase echela ya Waita ere ase ekaunti ya Kitui ase banyarete bagosanga nabasibwa abwo. Ase boigo abasibwa abwo banyarete bagoteba buna abanto tibakobamanya buna nabasibwa bare, korende ekero barairane gocha ase chinka chiabo ekero bakorire egesibo kiabo, nigo okonyora nababeire abanto abaya. Kwa majina yangu mi naitwa Peter Nsoka Mwinzi kutoka Mwingi Chanika sub location. Niko hapa Mwingi Main GK Prison nikiwa kama mshukiwa. Siku ya leo tunafurahia kutembelewa na CEO na wageni wengine na reporters kutoka pande za Mwingi na tumeshukuru kwa sababu sasa hivi tunaendelea na sikukuu, kila mtu amekula ameshiba. Pande ya jela hakuna dhuluma, serikali ya jela inatuhudumia vizuri, isipokuwa pande ya koti tunaumia. Mimi ni mfungwa, niliweza kufungwa mwaka wa 2013 ikiwa nimeshikwa mwaka wa elfu mbili na mbili na kumi na mbili na kumi na mbili. Eh, niliweza kuletwa hapa kwa makosa ya defilement ambapo nilikuwa nimeweka mtoto wa shule mimba, ikaniweza kunifunga miaka ishirini na kutoka hiyo muda yote na kuaga jera. Kwa hivyo nawaomba msione kama sisi tukiwa jera, sisi ni watu wabaya, sisi ni binadamu, sisi ni watu wanarekebika. Ningependa sana nikitoka mahali hapa gerezani, nikienda pale nje, ningependa sana niende, mimi ni mwana acrobatic, ningetaka niende nipate watu wanishika mkono niweze kufanya kazi ya acrobatic. Nilikuja hapa mwezi wa tatu last year 2021 na for the time being nimekaa hapa kwa nikifurahia hapa, ingawa nililetwa hapa na makosa ya skuli, na siku ya leo nimefurahia sana kupata wageni. Ekero bono Abakenya bagenderete koganya oroboti rwa bene korwa ase ekiama kia NC gekoragwa na Musalia Mudavadi rituko ria nkio, naende ekero baenderete kwearigania gochia ase omosangererekano omonene rituko ria mambia ase ensemo eria ya Bomas, nigo bono omogabana bw'ecounty ya Vihiga Wilberforce Otijiro anyarire iga komoboria Musalia Mudavadi gosoa ase obomo bwa Azimio. Otijiro nigo ateirwe buna Azimio nero yoka eranyare kegokonya ense yaito naende ekero tokogenda ase obochori obonene bw'omwaka oyo. Mimi tuko kwa azimio la umoja, na wakati huu mkiangalia, hata mkiangalia vile tunakaa, tunaelekea kuingia kwa ile nyumba kubwa. So kama watu wangu, mimi namwambia tushikane pamoja, tuende mahali ya uongozi iko, mahali ushindi hii iko. Usipigie mtu kura kwa vile hii ni mtu yangu tutaanguka naye. No, msianguke na mtu. Sisi tunataka kushinda na mtu, pana kuanguka na mtu. So mimi namwambia watu wangu wa Mzunguti na watu wa Vihiga kwa jumla, tu support azimio la umoja ambayo italeta watu wetu pamoja. Hata ndugu yetu Musalia Mudavadi ni kijana wetu, tunapenda. Si mnapenda Musalia? Si mnapenda ye? Hata mimi napenda ye. Ni kijana yetu na ni kiongozi wetu na tunampenda, lakini lazima tuwe werevu. Tukiona mrengo wa maji inaenda pande hii na wewe unataka kwenda pande hii ingine, si, si utawachwa? So sisi nataka yeye akuje pande hii, pale sisi naona mwelekeo ndio watu wanaenda, akuje. Kama amengoja miaka kumi, si anaweza ngoja miaka tano? Ayo naro omwancho more nakwareranie chinsa echi ikomi korende nigo nkokoboria nonyara gokoenderera kobwatia emeroberi yaito inyorana ekoraga ense eyemo ninchi koirana age ekere nkomanyi aria namange togende togosangereria korwa chingongo inye chiense igo twara oboriri obuya inyorana nabo okoenda gotobwatia ase ensemo eria y'emitandao Facebook Ndisi TV News YouTube Ndisi TV News boigo nabo ogototweet at Ndisi TV News naende nabo ogotoma ekerengererio kiao goetera ase goetera ase enamba eyio ere ase escreen yao igoro abwo ende tonya ntokiariganerie Kera chingaki chionsi igo tware oboriri obuya buna oenderete gokora Esabato yao ase enchera y'obotoereru. Nigo ngochia kogotiga, gose nigo ogochia kogenderera koba na Captain 001 ase omoroberi bwe chigosoria na abagosoria, erinde akomanyi araria agendete gwateka ime y'ebitii biaito. Naende ekero Shaban agendete kogosoria, naende namange agendete gokorekana ase ebitii igo, nyorana na Captain 001 akomanyi aywo amo namange korwa ase ebitii biaito. Buna botambe, erieta riane Brighton Makori. Ndizi TV, obwansu.